Mbia more bono news yana guche sabra ki bonchi se babeta gusi in fact gusi pero ki mwini ra mono tawata biri mwangame muri koigwa imomete metupa twajire kwa demo saberu masale ne mteto sambe to kora mangana gusi gusento ne ntunto biyo ke mwangire lakini bono erondi twajire nande twasore me serikali bono godiri na inu accordingly in fact ero ne toje ko bamore mbepi umuntu uri mutanga twate mwe sabaro kitanyani nama yetu baganire tigose tote tuba support maganire ko minyoka no science ko ino yaya muri bitwa to mutangani no ko butora chigari chino jya gutuko in fact tote to chibutori chinguru china kwa chiko kya muri uri mutanga to bwate obanyanga aho mwenye ko minyoka gutuma ngari ari muri America mu gutume kafea na America muri Asia muri ande butuko no mura ono erondi yo bonyanga abo bakatubutete tubutora magena eyinde okejingu yoninjira yamaye yoko ba kanya mo menyoka kera mu ateba na demo kene na kabisa ngama bota na amenda taiko ba affect inimo kwate chigari chino chitaiko ko mafuta ono teto chidi ni chigari chino na chirokyo na inu morere yanto kete kya kabiri chingi bimo tukete irongo chinguru ime chinse yawo chinene kabisa monya korogera abantu chingiti chira ndiye serikali to kwatena wachokoya una to kwaso etoni to ya bosongo in fact chibu chere chichombe chiko chiko sirapi ni chibu chere chons chinde chons chichimpuri chiko chiko sira ndo chiko nyanyamburi raundi to kose banyanga ko yo magena inyanga ho yido ko nyani kare ku ya to nyero sto nyebare to nyebekaria abantu baragiri in fact nyama yomire nyama yemiskuisite yo ona abdo nya dwara sisira abantu bugima mundo nya nyama ya 20 bandu akubukima kuwa ilisomba boragira chingiti nacho chindo achitiga magega nacho chindo ko sire ko cyose turi buceri yae erinde abantu baragire twakana madini ona abaro mu isokorora amangana ino sai bono tinga getu ko semu cyuhita murero paka to turi chinguru echo chino muini ndire mono muatiriri ense mwaraga yire bubi ero ndiye bono timetu kusenga imura atamere moyetio murero I don't think ero ndiye paka to basambe paka to bakoli kisereka kai